If we died with him, we will also live with him. 2 Timothy chapter 2, verse 11. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Living with Jesus was written by Monica LaRose and read by Tony Collier. 2 Timothy chapter 2, verses 8 through 13. Remember Jesus, raised from the dead, descended from David. This is my gospel, for which I am suffering even to the point of being chained like a criminal. But God's word is not chained. Therefore, I endure everything for the sake of the elect, that they too may obtain the salvation that is in Christ Jesus with eternal glory. Here is a trustworthy saying: If we died with him, we will also live with him. If we endure, we will also reign with him. If we disown him, he will also disown us. If we are faithless, he remains faithful, for he cannot disown himself. Living with Jesus, written by Monica LaRose. Physician Christian Izemera sensed God's calling to provide end-of-life care in under-resourced areas of his home country of Rwanda. Colleagues often didn't see the value of such care because these patients were already considered hopeless. But Izemera found that for patients and their families, his presence offered a rekindling of hope when all seemed lost. Izemera is grounded in his work by the conviction that Jesus' death and life can transform how we approach death, because the death of Christ is the source of life. In 2 Timothy, the Apostle Paul testified to how the reality that Jesus destroyed death and brought life and immortality to light through the gospel changed how he understood his suffering. Though Paul was a prisoner facing possible execution, Jesus' resurrection grounded him in his calling to point others to salvation through Christ. Saying in chapter 2, verses 11 through 12, "For if we died with him, we will also live with him. If we endure, we will also reign with him." Dying with Jesus doesn't just mean what happens at believers' literal deaths. In his letter to the Romans, Paul explained that as symbolized in baptism, believers are united with Christ's Spirit in his death and resurrection life. Because Christ lives in us, even when we face death's terrors, we can live for and witness to him. Let's pray. Jesus, thank you for giving us life that death cannot take away. Help us live with courage and faith, even in hard times, so others can see the hope we have in you. Thank you, Lord. It's in your name that we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. When have you unexpectedly witnessed hope? How can believers witness to Christ's resurrection? A spoil kall, omongang, e ng muchel a diak el mukar el sebechel el eko er kau. A kall el di import el mei er Belau a uchul a betok e diak el mukar el sebechel er Belau er chelechang. Bo dekerekikl el bek el chad e donguiu a date el bla le expire a kall, ngilumer er a uchei er a domechar. Ke mesulang. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Tia subed el mla er a Board of Directors er a Western Caroline Trading Company el mo er a rebek el stockholders er a WCTC. Tia subed el oltobed er ngii a rechedal a Board of Directors er a WCTC el mo er a rebek el stockholders el kmo a meeting er kid el ngar er ngii er a bek el rak a belsechel a mo er ngii er a sils el November 19, 2025 el Wednesday, er a taem el 2 PM el 2 el klok er a ieta sils, e mo er ngii er a Red Rooster Cafe at Libu Street el ngar er a Tngeronger. A omelai el haito, dividend, er a kab er kid a omuchel er a Wednesday el November 19 er a 2 PM el mo er a orokiolel a meeting er a West Plaza Hotel Libu. A bo lak el sebechem el mei er a ngii di el ta er aika el taem e mla sebechel a bilngem e mnguu el msa omtechei er kau me bo lenguu a haito er a kab er kau el sengkio el kirem. Sign, Romana Anastasio, Secretary er a Board of Directors. Bureau of Human Resources, BHR, of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from qualified third-party agents authorized to work with U.S. Customs and Border Protection, CBP, to provide customs processing services for outbound mail destined for the United States. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by 114A1804 Philately account. The specifications, along with evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on December 1, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website at www.palaugov.pw/rfp-bids. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-05. Public notice from November 13, 2025 to November 28, 2025. Bidding period on December 1, 2025 to December 16, 2025. Proposal will be opened on December 17, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 1126 or emailing at hr@palaugov.org. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide an office space for the Office of the Public Auditor. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on December 1st, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-06. Public notice is November 13th, 2025 through November 28th, 2025. Bidding period is December 1st, 2025 through January 2nd, 2026. Proposals opening January 5th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a public notice from the Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply one each pickup truck for the ROP. Specifications for the needed items will be available after November 24th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone number, 680-767-2552. Fax, 680-767-1016. Email, charnels@palaugov.org. This is 100% funded by local funds. Invitation for bid number IFB 01-26. Public notice is November 10th, 2025 through November 24th, 2025. Bidding period is November 25th, 2025 through December 29th, 2025. Opening date will commence December 30th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on December 29th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Victor Kumangai, Abbas Paul Ueki, Mial Pascasio Oiterong, Olikor Kesoaol Senator Doctor Stevenson Kuartei, Iechad er a Chemai Elia Iobech, Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Obechad Ismael Sungino, Rengechel Simon Derbai, Ngirarois Francis Gibb, Iechad er Teluang Simeon Eberdong, Rengul er a Mechoang William Ngiraikelau, Olikong Sinesio Augustin, Ngirawau Jesse Joseph, Adelbai er a Tang Allen Sid, Oilal Job Kikuo, me a Recheriu er a Chekemul Ililau, er a secherel a Dingelius Isaias Is Oiterong, el ngelekel a mle Rechiungel Ngiraingas Oiterong, me a mle Uchelbil er a Kumer Ibau Demei, el mlo smecher er se er a Tuesday el November 4, 2025. A kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Friday el November 28, 2025, ongeim el ureor, el lluich me a eai el kebesengil a ongteruich me a ta el buil, el di mo er ngii er a bai er a Ibelau er a beluu er a Ngerchemai. Di bo modengei a rebek el chedemam, e mongiil er a kemanget el subed el mo tuobed er a uriul. Kom kmal mesulang, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Victor Kumangai, Abbas Paul Ueki, Mial Pascasio Oiterong, Iechad er a Chemai Elia Iobech, Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Adelbai er a Tang Allen Sid. Subed er a kemeldilel a Hermine Makilong. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbai er a Merab Felix Okabe, Sumechel Veronica Malsol, Tulei er a Merab Jan Temengil, me a Ucherbelau Gregorio Ngirailemesang, el kirel a kemeldilel a Hermine Makilong. Me a kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a November 20, 2025, el ongeua el ureor, Thursday, el di mo er ngii er a funeral home. Me aki mesubed er kemiu el chedemam er aika el beluu, me moitii a chelsengmiu, e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngcheangel aki mesubed er a Ruchelmiich er Moked me a Rekub, me a Obilbachel Mary Osima, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ollei aki mesubed er kau el Ngirachesberes Brownie Salvador, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim. Ulimang aki mesubed er kau el Beches Augustino Blailes, Ebil er a Merong Adelina Blailes, me a rebebil er kemiu, e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngkeklau e te sbadel a rengelekel a Deltang, er a Dirrengermedengir Tomasa Rechesengel, me mosubed er a rengelekiu. Rengelekel a Ngirailemesang, er a Sus me a Marciana, me mosubed er a rengelekiu. Rengelekel a Ngeldei, er a Rebuuch Celestino Malsol, me a Skiukl Obdulia Malsol, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Rengelekel a Misao, er a Tkoel Dulei Subris, me a Theodosia Kuartei, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Rengelekel a mle Adelbai er a Merab, Eliosteru Sungino, er a Karen Mira, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a Yosiharu, er a Kasuki Taps Sungino, me mosubed er a ruchedam e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a Sisuka, er a Obechad el Dil Miriam Etumai. Rengelekel a Bekurrou Rechiungel, er a Ebil Ruluked Naomi B. Ueki, me a Asap Bekurrou, me mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Kedoi Meresbang er a Deborah Willy, me mosubed er a rebebil er kau. Rengelekel a Ngetuberai Adriano, er a Luciano, me a Teresita, me mkasbesubed el ochad. E tia tokubets el sbedam el mo er a rengelekel a mle Skiukl Toriang Debengek, er a Mahensia Ingais, me a Lio Debengek, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a dirrek el rengelekel a Bultedaob, me a Ngiramechelchalb, el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Blesoch, er a Dainali, me a Albonso, me mosubed er a rengelekiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a Kadiasang er a Alfonsa, mei kau me a rengelekel a Mirair, me a Mengior, me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngelekel a Kalisto Manahe, er a Noria M. Mersai, el mei me dechachelim. Ongingil tia el subed e ngak el Adelbai er a Tonget, Yosiyuki Sungino, Rebuuch Celestino Malsol, me a Tkoel Dulei Subris, a mesubed er a rengelekel a Franz Deluus, er a Recheruang Aaron Franz, me a Lucia Franz, me a dirrek el rengelekel a Mereb Edesomel, er a Chelidechedong Pedro Mereb, me a Mihaina Shiro, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Dirrabang Veronica Sengebau, me mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el kemeldiil e ngak el Obechad Yosiyuki Sungino, me a Obechad el Dil el Miriam Etumai, a mesubed er a Ngirobedii Davis Rekemesik, me a Dirraobedii Francisca Ngiralmau, me mosubed er a rechedad me a rebebil er kid er a Oklang er a Ngerchemai, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, aki kmal aiamar, e olengit me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E tirke el kuk mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul, e di dolemolem el melemosem er kid el oba budech me a kltarreng, e dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, signed, Adelbai er a Merab, Felix Okabe. Subed er a kodall. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Kerar a Miou Columbus Sakuma, Ngeuakl Argasius Ngiraterang, Rdechelsong Paulus Suei, Tuchurrangelngii Kasu Shiro, Bechab Hens Takao, Obakerusong Teruo Chiokai, Rekodol Senardo Ngirachelsau, me a Ngirairung Isak Soaladaob, el mo er a rebebil er tir, me a keblirir er Belau el rokir, el oltirakl er a keblirir er a Ngeiong er a Chelab, Ngeremiou er a Ngebuked er a Ngaraard, me a Ngeruisong er a Ngeiukl er a Ngerchelong, el kmo a Hermine Makilong, el ngelekel a Mirair Makilong, a mlo smecher er a November 7th, 2025. Me a kemeldilel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Thursday, November 20th, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel. A omengemeldiil a omuchel er a 9 el klok me a tedobech er a tutau, 9:30 a.m., el mo sueleb, 12 noon, e mo tuobed el mo er a Ngebuked el mo medakl er a teruul el obengkel a delal. Me a Ngcheangel, aki mesubed er a rengelekel a Luul Spis, me te ngar er ngii a rengelekel a Sngebard Luul, rengelekel a Ubad Chiokai, me a rengelekel a Kerengel, mosubed er a rengalek me a rechedad el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraked Bandarii, rengelekel a Seberongel, rengelekel a Kubarii Mutsuo, me a rengelekel a Eos Ruluked, me kau Lengchong Antonio Iechad, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul, me a remo sebechir el mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngerchelong, aki mesubed er a rengelekel a Ngesechemong Skobetang, me aki mesubed er a rengelekel a Riungel, rengelekel a Tekriu, rengelekel a Kurodasang, rengelekel a Koiar, rengelekel a Imechei, rengelekel a Losii, rengelekel a Iolsau, me a rengelekel a Kekereldil, mosubed er a rengalek me a rechedad, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Tokubets el sbedam a mo er a Rtitiul a Ngemelok, el ochedal a birthday, me aki mesubed er kau el Subediang Ubedei, e olengit me msbedeterir a rengelekir a rengelekel a Meloi, rengelekir a rengelekel a Meked, rengelekir a rengelekel a Isemei, me a rengelekir a rengelekel a Ubedei, me a remo sebechir e mededaes, le mei me kim chelim e dekaingeseu. Olerangeraard, e aki mesubed er a rengelekel a Remoket Kodep, rengelekel a Simis Ngiralbong, me a rengelekel a Uldekel Singeo, mkasbesubed me a remo mededaes, e sebechir, mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard, aki mesubed er a rengelekel a Ngirturong Ngirobekelou, me aki mesubed er a rengelekel a Techekii Takao, rengelekel a Ngirobekelou Ngirturong, me kau el Evelyn Ngirturong, mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a Reksid Ngirobekelou, me aki mesubed er a rengelekel a Ngirailuches Reksid, rengelekel a Klang Ngirokebai, me a rengelekel a Ngirmekur, Mosubed er a rebebil er kemiu me a remo sebechir, mei me dechachelim er tia el chelebuul. Rengelekel a Sebangiol Senior Spis, me aki mesubed er a rengelekel a Rechesengel Senior, rengelekel a Jakob Senior, rengelekel a Ngirarois Senior, rengelekel a Hambret Senior, rengelekel a Dirkedil Ngirachelsau, rengelekel a Kebor Medalarak, me a rengelekel a Ilong Eang, mkasbesubed me a remo sebechir le mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a Ngiraterang Spis, me aki mesubed er a rengelekel a Rdechor Ngiraterang, rengelekel a Sakuma Ngiraterang, rengelekel a Ksano Ngiraterang, rengelekel a Arkasius Ngiraterang, rengelekel a Umai Shiro, rengelekel a Blorang Ngirablosech, rengelekel a Idechong Ngiraterang, rengelekel a Dilboi Matul, rengelekel a Tokuko Boluaisei, me a rengelekel a Aiko Sare Ngiraungil, mkasbesubed me a remededaes le mei me kim chachelim e dekaingeseu. Rengelekel a Ngirorachel, mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kleuei, me a rengelekel a Taurengel Otobed, mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Betiei, aki mesubed er a rengelekel a Kanai Edesomel, rengelekel a Kerngel Kadiasang, rengelekel a Ngirur Ngirmidol, mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngeaol, me aki mesubed er a rengelekel a Hideos Idelkei, mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Rengelekel a Toktang, me aki mesubed er a rengelekel a Melel Markub, me a rengelekel a Kiosi Anderson, mkasbesubed me a remo sebechir, mei me dechachelim er tia el chelebuul. Rengelekel a Uriik Maui, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Ungil Klebesei Ongerung, rengelekel a Kebesuul Isao, rengelekel a Yohana Matsuda, rengelekel a Berta Idelkei, me a rengelekel a Mihaina Olkeriil, mkasbesubed me a remo sebechir, le mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Dirraisaol Spis, me aki mesubed er a rengelekel a Osubedreng Kibei, rengelekel a Osima Kibei, rengelekel a Sekool Kibei, rengelekel a Basilio Kibei, rengelekel a Ilebrang Sualadaob, rengelekel a Tkulachol Uchol, rengelekel a Dirrachur Tellames, rengelekel a Ngesear Kiuluul, me a rengelekel a Iorang Siro, me kau el Miako Andrew, mosubed er a rengalek me a rechedad, e mei me dechachelim, e desa tia el ulebongel sils er ngka el ta er kid. Kmal tokubets el sbedam a mo er a Ngeaur er a rengelekel a Ngkeruker Salii. Me aki mesubed er kau el Angel Salii, me a Sisuk Salii, mosubed er a rengelekiu, me a mo sebechir le mei me lengesukemam. Ngardmau, aki mesubed er a rengelekel a Meriang, me aki mesubed er a rengelekel a Ringang Meriang, rengelekel a Stefano Meriang, rengelekel a Ngirngkebur Temedad Meriang, rengelekel a Haruko Uro, me a rengelekel a Susau Rikrik, mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngirkebai Yosua Kumangai, mosubed er a rechedad, me a remo mededaes le mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngeremlengui, aki mesubed er kau el Ngirturong Chan Sugiyama, mosubed er a rengalek, me a remo sebechir, e mededaes, mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngiraklang Chan Skebong, mosubed er a rechedad, me a remo sebechir, mei me kim chachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel er tia el chelebuul a Rengul er a Mechuang, William Ngiraikelau, mosubed er a rechedad, me a remo sebechir, mei me kim chachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Abir Dialul er tia el chelebuul, mosubed er a rengalek, me a remededaes, mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekir a mle Ngirturong Lawrence Otaor, me a mle Ngirturong Yamasaki Rengiil, mosubed er a rechedad, me a remo sebechir, le mei me dechachelim e dekaingeseu. Imeliik, aki mesubed er a Rengechel Simon Derbei, me a Dilrengechel Tina Eluel, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul, me a remo sebechir, le mei me kim chachelim, e kim kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Dirraklolblai Kioie Etpison, mosubed er a rechedad, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Irrai, aki mesubed er a Iechad er Teluang Simeon Eberdong, me a Ebiledil Katsue Eberdong, mosubed er a rengelekel a mle Iechad er Teluang, er a Ngirachelilai Singeo Techong, me a Ngiratkel Etpison, me a rengalek er a Eisei, me a remededaes, le mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Iechad er Odelomel, Risao Bausoch, Legislator Rihard Rechirei, Ksau Noah Secharraimul, Ngetibuchel Uchel Mekreos, mosubed er a rechedad me a remededaes, le mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor er a Olngebang, e aki mesubed er a Ngiraikelau Sisko Gibbons, el dirrek el rengiil er a Eluil, Adelbai er a Tang Allen Seid, me a Ngirolngebang Gregorio Ngirmang, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul, me a remededaes, mei me kim chelim e kim kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirremengiau Rose Kebekol, mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Iechad er Chemai Elia Iobech, me a Ebil er a Kumer Senna Rdialul, mosubed er a rechedad, me a remededaes, mei me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Ng kmal betok a chelsang e klou a secher, me di bo modengei, e a remededaes, mei me kim chelim, e a kuk mo metacherbeserir a di ungil besul, di mletkemam er a nglunguuch. E dolemolem el olengit er a ulekerreuil a Rubak el Dios el mer kid el rokui. Osisiu el sbedel tia el chelebuul a loltobed er ngii a Isak Ngeuakl Soaladaob, a mo er a rebebil er a delal a Makilong Teliu, er a Ikelau Teliu, tir me a rengelekir, mei me dengesuterir a rengelekel a Makilong, e te kmal metacherbeserir e ousbech a ngeso. Me a subed a mo er a rengelekel a Mengesbar, Mengesbadel a rengelekel a Remari, me a rengelekel a Ngiraked, me a rengelekel a Uaisang. Rengelekel a Ngiraikl, e ng ngar er ngii a Uriik Temengil, Tekosang Bultedaob, Otekur Ngirairikl, Daniel Ngirairikl, me a Petrus Ngirairikl. Rengelekel a Kitalong, e ng ngar er ngii a Eangel Ringang, me a Janet Kitalong. Dirrek el sbadel a rengelekel a Medermel. Rengelekel a Ikelau, e ng ngar er ngii a Esuroi Ngirarois, Tasko Darou, Lydia Teliu, Berong Teliu, Siska Teliu Joshua, Betu Teliu, Elis Teliu, me a Martin Teliu. Rengelekel a Ngerchedok, a ngar er ngii a Iaoch, Ebalt Mira, me a Augustin. Rengelekel Oiaol, e ng ngar er ngii a Dilchur France, Soaladaob Semdiu, Decherong Semdiu Markub, me a Ingais Semdiu. Rengelekel a Chemong, e ng ngar er ngii a Eang, me a Uchol Medalarak. Rengelekel a Olumerang Temael, e ng ngar er ngii a Sie Humio, Basilia Temael, Augustin Temael, me a Cristobal Temael. A rengelekir tirka el odam me a rechederir, dekasbesubed er a delongeled, me a remo sebechir, le mei me dechelim, e dengesuterir a rengelekel a Makilong, e te kmal ousbech a ngeso. Dirrek el sbadel a Esebei er a Ibedechang, Helbert Decherong, mosubed er a rechedad er a Ibedechang, me a remo mededaes, le mei me dengesuterir a rengelekel a Makilong, e te kmal ousbech a ngeso. A kmal tokubets el sbedel tia el chelebuul a mo er a Misech Antonio Bells, me msbedeterir a rechedal a demal a Makilong Teliu, me a remededaes, le mei me desa tia el chelebuul, e dengesuterir a rengelekel a Makilong, e te kmal ousbech a ngeso. Klou a secher e betok a chelsang, me a remo mededaes, mei me dechelim, e desa tia el chelebuul. E a mo metacherbeserir a di ungil besul, ngii di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e dolengit er a urekerreuil a Rubak el Dios el mer kid el rokui. Signed, Ngirairung Isaac N. Soaladaob. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Notice regarding land known as Meribal, located in Ngerdelolk Hamlet, Peleliu State, depicted as cadastral lot number 040R15. Notice is hereby given that the Edaruchei clan, represented by the Siar Lester Ngirameked and Blemsum Susan Yobei, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Edaruchei clan, represented by the Siar Lester Ngirameked, Blemsum Susan Yobei, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than November 5, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tia subed el kirel a chutem el ngklel a Meribal el ngar er a beluu er a Ngerdelolk er a Beliliou, el cadastral lot number er ngii a 040R15. A subed a mo er a buai el kmo a Edaruchei clan, represented by the Siar Lester Ngirameked, me a Blemsum a Susan Yobei, a mla rullii a ongtirir el mle tobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem me a lechub e ng land conveyance agreement a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el omomes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a November 5, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land known as Mengelang Uelbedel, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State, depicted as cadastral lot number 033R07. Notice is hereby given that the children of Kosiba Basio, represented by Joe Kosiba, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from children of Kosiba Basio, represented by Joe Kosiba, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any children of Kosiba Basio who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than November 5, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tia subed el kirel a chutem el Mengelang, el lechub e ng Uelbedel a ngklel, el ngar er a beluu er a Ngesias er a Beliliou. El cadastral lot number er ngii a 033R07. A subed a mo er a buai el kmo a children of Kosiba Basio, represented by Joe Kosiba, a mla rullii a ongtil el me oltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, land conveyance agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el telungalek el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a November 5, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice for land located in Teliu Hamlet, Peleliu State, cadastral lot number 077R05, 077R06. Notice is hereby given that Soei Clan, represented by Rengul Donald Haruo, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Soei Clan, represented by Rengul Donald Haruo, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than November 13, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tia subed el kirel a chutem el ngar er a beluu er a Teliu, er a beluu er a Beliliou, el cadastral lot number er ngii a 077R05, 077R06. A subed el mo er a buai a kmo a Soei Clan, represented by Rengul Donald Haruo, a mla rullii a ongtil el me oltobed a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a November 13, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tia subed el kirel a chutem el ngar er a beluu er a Ngesias er a Beliliou, el cadastral lot number 040R08, e ulecholt er a cadastral plat number 040R00. A subed a mo er a buai el kmo, children of Ilecherong and Maria, represented by Vincent L. Remeliik, a mla rullii a ongtil el me oltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, land conveyance agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a children of Ilecherong and Maria el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file er tia el ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a November 13, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land located in Ngesias Hamlet, Peleliu State, depicted as cadastral lot number 040R28 and shown on cadastral plat number 040R00. Notice is hereby given that children of Ilecherong and Maria, represented by Vincent L. Remeliik, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from children of Ilecherong and Maria, represented by Vincent L. Remeliik, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any children of Ilecherong and Maria who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than November 13, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tia subed el kirel a chutem el ngklel a Homestead 164, ngar er a beluu er a Ngesias er a beluu er a Beliliou. Cadastral lot 088R01, 088R02, 088R05, 088R09, 088R11, e ng ulecholt er a cadastral plat number 088R00 me a 088R01. A subed a mo er a buai el kmo a Uchelkum el clan, represented by Ngirongor Doroteo Nangata, me a Dilikleb Anne Marie Solang, a mla rullii a ongtir el me ltobed a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a November 13, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. This is a notice in regarding of land known as Homestead 164, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State, cadastral lots number 088R01, 088R02, 088R05, 088R09, formerly lot 088R03, 088R11, formerly lot 088R06, and shown on cadastral plat number 088R00 and 088R01. Notice is hereby given that Uchelkum el clan, represented by Ngirongor Doroteo Nangata and Dilikleb Anne Marie Solang, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Uchelkum el clan, represented by Ngirongor Doroteo Nangata and Dilikleb Anne Marie Solang, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than November 13, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land known as Tasomel, located in Ngerdelolk Hamlet, Peleliu State, depicted as cadastral lot number 040R02 and R22. Notice is hereby given that Ngerdelolk Hamlet, represented by Itpik James Ngirachedeng and Idasiar Lester Ngirameked, and Ngerdelolk Hamlet, represented by Obak F. Umi Sengebau, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngerdelolk Hamlet, represented by Itpik James Ngirachedeng and Idasiar Lester Ngirameked, and Ngerdelolk Hamlet, represented by Obak F. Umi Sengebau, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 4, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el Desomel el ngar er a Ngerdelolk er a beluu er a Beliliou, el cadastral lot number 02 me a 040R22. A subed a mo er a buai el kmo Ngerdelolk Hamlet, represented by Itpik James Ngirachedeng me a Idasiar Lester Ngirameked, me a Ngerdelolk Hamlet, represented by Obak F. Umi Sengebau, a mla rullii a ongtir el me ltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 4, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tia subed el kirel a chutem el ngar er a Teliu Hamlet er a beluu er a Beliliou, el cadastral lot number 040R01, 132R01, R618, 040R24, 132R13, 132R07, R491A, R617A, R616A, R344A, e ngar er a cadastral plat number 040R04, 132R01, me a 040R00. A subed a mo er a buai el kmo a Ngesiliong Clan, represented by Ibik James Ngirachedeng, a mla rullii a ongtil el me ltobed er a certificate of title el kirel aika el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 4, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land known as blank located in Teliu Hamlet in Peleliu State, depicted as cadastral lots number 040 R01, 132 R01, R618, 040 R24, 132 R13, 132 R07, R491A, R617A, R616A, R344A, and shown on cadastral plat number 040 R04, 132 R01, and 040 R00. Notice is hereby given that Ngesiliong Clan, represented by Itpik James Ngirachedeng, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngesiliong Clan, represented by Itpik James Ngirachedeng, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 4, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. This is a notice regarding land known as Idelbong, located in Teliu Hamlet in Peleliu State, depicted as cadastral lots number 085 R04, 06, 08, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 092 R01, R03, R05, R27, R39, R41, R43, R48, R50, R52, R54, R58, R64, R76, R70, 085 R05, R07, R09, R11, R13, R15, R17, R19, R21, R23, R25, R27, R29, R31, R33, 092 R02, R04, R06, R028, R40, R42, R47, R49, R51, R53, R56, R60, R66, and R68. Notice is hereby given that the Sechedui Clan, represented by Iechad Chin Tkel, Sechedui Clan, represented by Kang Itsuau, and Sechedui Clan, represented by Uodelchad Satski Florencio, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Sechedui Clan, represented by Iechad Chin Tkel, Sechedui Clan, represented by Kang Itsuau, and Sechedui Clan, represented by Uodelchad Satski Florencio, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 4, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. This is a notice regarding land known as Idelbong, located in Teliu Hamlet in Peleliu State, depicted as cadastral lots number 085 R04, 06, 08, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 092 R01, R03, R05, R27, R39, R41, R43, R48, R50, R52, R54, R58, R64, R76, R70, 085 R05, R07, R09, R11, R13, R15, R17, R19, R21, R23, R25, R27, R29, R31, R33, 092 R02, R04, R06, R028, R40, R42, R47, R49, R51, R53, R56, R60, R66, and R68. Tia subed el mo er a buai el kmo a Sechedui Clan, represented by Iechad Chin Tkel, me a Sechedui Clan, represented by Kang Itsuau, me a Sechedui Clan, represented by Uodelchad Satski Florencio, a mla rullii a ongtir me ltobed er a certificate of title el kirel aika el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 4, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. The Land Court of the National Judiciary, Republic of Palau, located in Teliu Hamlet, Peleliu State, in 149 R23, and shown cadastral plat number 149 R01. Ngiudel clan represented by Renguruel Herman Omelau, Talobad Eunice Oilouch, petitioner. Notice is hereby given that the Ngiudel clan, represented by Renguruel Herman Omelau and Talobad Eunice Oilouch, has requested that the certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a deed of transfer of such land from Ngiudel clan, represented by Renguruel Herman Omelau and the Talobad Eunice Oilouch, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court, so anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 16, 2025, or such objection may be forever barred. Date, November 11, 2025. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. A ta el uaisei tia subed el oltobed er ngii a Land Court, me a le uaisei tia subed el mo er a buai el kmo a Ngiudel clan el omtechei er ngii a Renguruel Herman Omelau me a Talobad el Eunice Oilouch a mla rullii a ongtir el oltobed er a certificate of title el kirel a mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el loidel a chutem a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el telungalek el soal el omtok er tia el loidel a chutem, a kmal kirel el file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court er a diak el bo lemeoud er a 16 el kebesengil 12 el buil er chelecha el rak. A lebo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge, date November 11, 2025. A subed el kirel a chutem el ngar er a Ngesias er a beluu er a Beliliou el cadastral lot 054 R02. A subed a mo er a buai el kmo a Ngeskesuk clan, represented by Obak er a Mengellang el Ranier Dechor, me a Ngeskesuk clan, represented by Ngeskesuk J. Okada, Ngeskesuk clan, represented by Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Ngeskesuk clan, represented by Obak Jack Ngirngesang, me a Ngeskesuk clan, represented by Bilung Marcia Okada, a mla rullii a ongtir el me ltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtong er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 17, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice is hereby given that Ngeskesuk clan, represented by Obak er a Mengellang Ranier Dechor, Ngeskesuk clan, represented by Ngeskesuk J. Okada, Ngeskesuk clan, represented by Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Ngeskesuk clan, represented by Obak Jack Ngirngesang, and Ngeskesuk clan, represented by Bilung Marcia Okada, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngeskesuk clan, represented by Obak er a Mengellang Ranier Dechor, Ngeskesuk clan, represented by Ngeskesuk J. Okada, Ngeskesuk clan, represented by Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Ngeskesuk clan, represented by Obak Jack Ngirngesang, and Ngeskesuk clan, represented by Bilung Marcia Okada, has requested to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file in such an objection with the Land Court no later than December 17, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land known as Ngetecherir, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State, cadastral lot number 109 R24 and 109 R25, 109 R26 and 109 R27, 109 R28 and 109 R29. Notice is hereby given that Ngirirs clan, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai and Turang el Mechad Lali K. Gibbons, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngirirs clan, represented by Ngikleb Alfonso Kumangai and Turang Maad Lali K. Gibbons, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 17, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el ngatecherirt el ngar er a beluu er a Ngesias er a Beliliou, cadastral lot number 109R24 me a 25, 109R26 me a 109R27, 109R28 me a 109R29. A subed el mo er a buai el kmo a Ngirirs clan, represented by Ngikleb Alfonso Kumangai me a Turang el Mechad Lali K. Gibbons, a mla rullii a ongtir el me ltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, land conveyance agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 17, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land known as Ngirirs Bengudellulk, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State. Cadastral lot number 087R7, 087R28, R26, R22. Notice is hereby given that Ngirirs lineage, represented by Olikor Ngirirs Dominic Sengebau and Ngirirs Florentina Nangata, Ngirirs lineage, represented by Ngikleb Alfonso Kumangai and Turang el Mechad Lali K. Gibbons, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngirirs lineage, represented by Olikor Ngirirs Dominic Sengebau and Ngirirs Florentina Nangata. Ngirirs lineage, represented by Ngikleb Alfonso Kumangai and Turang el Mechad Lali K. Gibbons, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 17, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el Ngirirs Bengudellulk el ngar er a beluu er a Ngesias er a Beliliou, cadastral lot number 087R07, R28, R26, me a R22. A subed a mo er a buai el kmo Ngirirs lineage, represented by Olikor Ngirirs Dominic Sengebau, me a Ngirirs Florentina Nganangata. Ngirirs lineage, represented by Ngikleb Alfonso Kumangai, me a Turang el Mechad Lali K. Gibbons, a mla rullii a ongtir el me ltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, land conveyance agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 17, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. WWFM is 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el loia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. It's never enough. I'm Lisa Brady, Fox News. That from President Trump on files related to the late sex offender Jeffrey Epstein, as the House prepares to vote on a measure aimed at forcing release of the rest. We have nothing to do with Epstein. The Democrats do. All of his friends were Democrats. Democrats accuse the president of having something to hide. He's now urging Republicans to vote in favor of releasing files, calling the issue a distraction from his administration's success. We've done a great job, and I hate to see that deflect from the great job we've done. So I'm all for it. You know, we've already given 50,000 pages. The president also just doubling down on his plan to issue dividend checks to some Americans using tariff revenues, probably, he says, in the middle of next year. Thousands of dollars for individuals of moderate income, middle income. We're gonna pay down debt. You know, we have a lot of money from tariffs. Though he acknowledges the U.S. Supreme Court has yet to rule on his authority to use an Emergency Powers Act for some of those tariffs. Taking questions from reporters in the Oval Office, President Trump confirming he does intend to sell F-35 fighter jets to the Saudis. Saudi Arabia's crown prince set to visit the White House tomorrow. A former Alaska Airlines pilot who tried to cut the engines of a passenger flight while riding off duty in the cockpit in 2023 will not serve any additional prison time. A federal judge just sentencing Joseph Emerson to time served. A separate state sentence includes 5 years probation and community service hours for each person he endangered. That plane landed safely. Emerson pleaded guilty or no contest to all charges in that case in September. A lot of selling on Wall Street. The Dow down 557 points at the bell, but that is off session lows. America is listening to Fox News. The head of FEMA is leaving. The Department of Homeland Security confirms that acting administrator David Richardson has submitted a letter of resignation to DHS, which oversees the Federal Emergency Management Agency, for which Richardson was tapped in May to temporarily lead. DHS only saying the department extends its sincere appreciation to Richardson for his dedicated service, for leading FEMA through the 2025 hurricane season and overseeing a comprehensive review that identified and eliminated serious governmental waste and inefficiency. DHS says Chief of Staff Karen Evans will take over the role on December 1st. Jeff Monosso, Fox News. Richardson, a Marine veteran, had replaced the previous acting FEMA chief, who was fired after telling a House panel he did not think the agency should be eliminated. Richardson had supported the president's goal of shifting more disaster recovery responsibility to the states. They're calling it a record amount of fentanyl seized for Colorado in a joint state and federal operation. Douglas County Sheriff Darren Entertainment Weekly said deputies made Colorado's largest fentanyl seizure last week. 198 kilos, about 1.7 million counterfeit fentanyl pills. Another 12 kilos of fentanyl powder. Also the sixth largest fentanyl bust in U.S. history. More than 2 pounds of meth was also seized. Colorado Bureau of Investigation Director Armando Saldate said the drugs are linked to Mexico's Sinaloa cartel and a local drug ring. The storage locker belonged to a drug courier linked to this organization. That courier and others have been arrested, but agents are looking for millions more fake pills Saldate says may still be out there. Gurnal Scott, Fox News. Recapping Wall Street, the Dow falling under 47K, dropping 557 points. The S&P down 61, the Nasdaq down 192. I'm Lisa Brady. This is Fox News.